devam ediyoruz. Şöyle diyelim. Neyse tanıyormuş. Buradan abi zıplıyoruz. Bu sefer yapacağız arkadaşlar. Böyle şöyle. Abi ya ne çok başıma. Devam et. Ben taşımamış vay. Benim sesim ondan daha çok arkadaşlar yani. Şimdi böyle öyle şimdi be. Gebermek istiyorum abi. Benim yüzümden mi gebermek istiyorum? Sen bir söyle işte. Ben bir söyle şimdi. Sen bir söyle. Ben hiç tartışmıyorum. Ben hiç bakmıyorum. Ben hiç tartışmıyorum. Bak. Kendim mi oynamak istiyordum? Ben oynayınca da oluyorum. Ben oynarken de oluyorum da. Ben de oynayınca da oluyor. Arkadaşlar yarın açıklama yapacağım. Arkadaşlar yendim Fatih'in neden fragmanını vermedim diye sorarsanız özel bölüm yapacağım arkadaşlar. Onun için fragmanını vermedim. Onun özel bölümü özel için yani o bölümünü vereceğim tekrar arkadaşlar. O yüzden yani boşuna beklemeyin. Özel bölüm olacağı için mutluyuz yani. Özel bölüm. Fıratmanı vermedik çünkü. Onda işte fıratmanın vereceği açar. Minecraft yani çok güzel oldu yani önümüzde. Öteki Minecraft'lara göre daha zorlu Minecraft'ımız. Yeni üstünde. Aman! Ya. 4 dakika olmuş. Bunu daha iyi biliyorsunuz benden. Ben yine kameraya bakmak zorundayım arkana dönüp. Evet. Benden daha iyi anlayabiliyorsun.
Yan. Ne dedim ben önce yapıyorum. Çok. Ölmeye geldi daha bu çarpıyor. Bu adamın şu hareketi. Ver bakalım çarpıyor. Şimdi ben yönlendireceğim. Abi ben tatil giderim ya. Biz de tatil gidelim. Hadi yapma. Abi öleceğim. Abi öleceğim ya. Bırak beni bırak. Öleceğim. Abi hadi sen başladın. Böyle seslendirmeyeceğiz. Yapma abi. Tekrar başlıyoruz. Onun hiç eğlenceli değil arkadaşlar yani. Sadece takıyorsun. Bir şey yapmıyorsun. Bunun bayağı bir sıkıcı yani. O yüzden Futbol 2 başlamıyorum. Çünkü Futbol 2 onda Şepsinci bölümü derdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Onun birinci bölümünde tekrar başlatıyor. Ama Futbol'da böyle değil arkadaşlar. Futbol'un birinci oyunu bu arada Futbol'un son bölümü olur. Çünkü ben Futbol oynamayacağım yani. Çok istedim yani. Bu da videomu bitireyim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yazarımı gerçekten görüşmek üzere.